kok aputake lahlo je AK News mata Agustin kamsa labang so a news on the klang a channel on the klang pon the solar project 18,000 labang so along the angkang along CM Surya EM MLA local MAC atum adon arap atum si amen je tham dun FC compensation labang so ka chapalong dudi si kadong reclaim la national highway along the la son si ke claim usi labangso akoy nangiti lasi labangso akoy nangiti long nilitum klardak pa nang khandi lo pahlo je 18,000 solar project a area long ana bangke nilitum APDCL afan land allotment pidet benefit ke badu afanta ladang bangke long lia pota kipi ponji alam tawe lapen ke a proposal do pusape nitum kipi ponji kamat hatawe lapen ke sonia lamang lapano lapen holadat along lia pota ke totang atum an sitame labang so along lia bangke APDCL plan si pitang der lopot labang so pitang der benefit ilitum aja ke miadi pota ke do tado hola 18,000 bitha salu labang so aro along ke holadat local MSC ake hai Rongphar Changro Nili Kolekua Surya Rongphar Alangli Sitamik 300 bighas do Talata for the greater interest of Karbi Anglong Lapengke ilitum revenue aning kanubang ta ilitum isya percentage konsila phan labang so solar do tikte long pon bompo usi Surya Rongphar hai sitame 300 bighas sitame lada bangke 300 bighas sitame lada bangka alang lita labangso solar project apansi lada pipon der lasi labangso akoy nang ipiyabang lake ahok kali lasi niditum penap dik angbong eke a channel apan eke news apan labangso bangke Karbenglong autonomous council akin pen defamation case pipon to lapenke ladak akoy kipipon tua bangke je national highway four lane nani EM tao MLA tao CM atum kadok wesi long le potata chikuriatri nonanta along le ahem pu vek atum bangke poisa long pon pelang kusi ladak news channel long te kipipo lasi nangli tumpan nang pechidi danglo je section 1 pen section 7 hu la horijan di mapuran ladak bangke Kuti Pharo Phora Pli 504.94 crores labangso project labangso ang bong pen long le hem pu vek atuke 495 crores .61 labangso tangka ke long etlo noda bangke kipi ponpe ahina bangke matro 8 crores 88 vet 8 crores 88 lakhs vet te konasi ladake land compensation ta ahok pet ahem putum kelong lepu akoy nang ipipon lasi nang litum ta nang litum ahin pe nang pichinia bang kelapan lo je 888 crores kipipon un eda ta te bang ajang Guwahati long high court long asabo case to kop ajoy ni si labang so 8 crores 88 lakhs at angka bangi pipon undi etalo lapen 98.23% la foreign land compensation ke PLO la sitowar kadong wi anta ilitum kacheleng kadong wi tanang litum teklong la si la son news channel lo la son Karbianglong autonomous council CM Sarapan Niliphan MLA Pan lapen litum colleagues pan la son akoy nang ipipon nilitum mahinpen defamation case abang ke pipon. Ini Karbi orang. Sa itelam hala Amarsing Tisso sa moral village lagi alang betang along le patadu wajoni kolong case period pula so tak alitum pandong cini ne katam kisi Agustin Kramsa village Kualong alang li Guwahati High Court si case kitijam je Karbianglong autonomous council apansi case kipi
ये नीलोंग लेके लके फॉरेस्ट कदी ने पोटा 2020 केस की पिदा लासे हाई कोर्ट पेन कार्बी आंगलंग ऑटोनोमस काउंसिल अफान लुनांग पलिलो लासो टेंग पेन निलितुम निलिमेथांग लो हाई पावर कमिटी चेयरमैन बनके लासे निलितुम रेवेन्यू डिपार्टमेंट लापेन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट पेन कमिटी सेंग कौनसी Agustin Ram sa along nilitum patay hinilo survey ke dam lapen survey ke dam pen kelong dam ke lapahan lo 336 bighas angbong pen 36 bighas si la land revenue rent kapuri lapen 300 bighas abang la ke forest land si kapuri lapen Agustin Ram sa amethang ahem along mata la ke forest along si kapuri forest angkang along si kapuri lapen 36 bighas abang ta nilitum ing sir pameka ing chap pameka pen lang pameka la 36 bighas abang ta alang ke duplicate potasi lake tacheselam lapen ke council order tawe lapen ke land advisory board labangso a meeting tende labangso proposal kadok ke bang tawe lapen council order tawe la sila 36 bighas ta lake duplicate potasi nilitum record lang pameka pen heklong lasi high court afan nilitum report piadlo non high court penyong si lo ke bang lo pulon tante alang hem pen chenglok kadok we bangke nitun karbiang lo autonomous council pen bangke lake eviction bangke den convect Macam mana? Ani silom lah forest department kan lah di kira ramai itu dan lot lah tu kabung pulau asalom tak sabi dam tu tapi asal sabi di pintu dam ni lah forest dia beda tu lah dan lagi kan lah lo kabung tu mati forest department ta chikeda forest department kan mane non central government pen isi no nang kapan itu je mane tribal atum kedo bari matuman bang ke jong si notified forest area lo ulote da forest guided ating pen alang litum arong lapen alang litum adon of high kadog visidame ministry of environment and forest along labang so amen chepali itu nang lapen non tribal tumlo tangde 3 generation onte 75 years ke dua tumsi ladang bangge dolong chot forest itu labang so sarvi Hero kan dia lagi. Tulang mak kali tulang mak.